Hei, jeg heter Phil. For bedre forståelse vil de engelske ordene gjentas 2 ganger av fortelleren. Hvis du foretrekker det, kan du gjenta ordene høyt med læreren. La oss begynne. Slange. Snake. Snake. Python. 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 Øgle. Lizard. Lizard. Varan. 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 Kameleon. Chameleon. Chameleon. Skilpadde. Turtle. Turtle. Gekko. Gecko. Gecko. Iguana. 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 Gress slange. Grass snake. Grass snake. Småsalamander. Smooth newt. Smooth newt. Boa. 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 Sklir. Skid. Skid. Salamander. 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 Krokodille. Crocodile. Crocodile. Alligator. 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 Cayman. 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 Eublefar. Eublefaris. Eublefaris. Spiketail. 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 Agama. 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 Skink. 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 Det slutten på leksjonen vår. Hvis du likte det, kan du dele det med vennene dine, like det eller abonnere på kanalen. Vi ses i neste video.